You see this matter, abi? I don reason am. I don reason the matter on my own. Sotey the matter tire me. Now I say make I come out now, I come yarn am. Because I know say some people no sabi calculate, but I know say some people wey dey calculate, they go calculate finish. They no go like let people know wetin they get, wetin be the answer. They no wan know. They no wan share am. Me, I wan share this my own answer now. E get the time wey be say government come out come talk say they wan stop bank, make they stop them to dey withdraw all this 10 10 naira, 1 1 naira from people account, people wey dey bank with them. Na me I come say, they come talk about am sotey they come stop. Nobody dey talk about the matter again. But still, till today, they still dey withdraw 10 naira, 5 naira from people account. No be say they dey withdraw and dey pain me. Cause person wey dey work must chop, I know. But wetin dey pain me say the money too much. Imagine 1 naira, 1 naira, 1 naira. For Nigeria like this now, just imagine say one bank for Nigeria just get like, let me say one bank, I no wan call any bank name. One bank just get like 5 million customer. 5 million customer, they come withdraw like, I no wan talk 60 naira, I no wan talk 5 naira, just 1 naira. Make I calculate 1 naira for you. Make I know wetin they dey use the money do. 1 naira. Okay, 1 naira for five people. Inside five people na how much? Na 5 naira. Okay, that 1 naira, one bank for Nigeria like this now, come imagine say they get 5 million customer for one bank. They get pass o, make I just calculate 5 million customer. Inside that 5 million customer, they come withdraw 1 naira every day. 1 naira, 1 naira. I say 1 naira every day. Times 5 million customers, no be 5 million naira? Oh boy, how much e be? Na 5 million naira on a daily basis. 5 million naira. I come calculate that 5 million naira. Just calculate 5 million naira in 7 days. That, which is 35 million naira, abi? 35 million naira on a week, in a week, in a week. Wetin they dey chop? Which kind food they dey chop? How much they dey pay them? In a week, 35 million naira in a week. I know they dey make more than, cause they dey all this stamp duty, stamp, they don use am kill me for my account. I just dey calculate 1 naira, 35 naira, 35 million naira in a week. Come imagine they dey withdraw 50 naira, 26 naira, all this money wey they dey withdraw, 100 naira every day. Just imagine, in a day, person dey make 5 million naira. In a week, you no make like 35 million naira. You yourself, check how much they dey withdraw for your account every day. Go inside your bank app, check, you go see am every day. Just imagine say na 1 naira they dey withdraw. In a day, banks for Nigeria dey make like 5 million naira. But still yet, we no get light for our country. Light no dey. We no get road. We no get better road. People dey die of hunger. Wetin? E come be like say our government, who una dey deceive sef? Who una dey deceive? Wetin I know say na Nigerian government o. Na Nigerian government. Cause like this now, una don talk, una don raise the matter. E come be like say they carry something give una. Una come end the matter like that. We never end am, our mind still dey. Our mind still dey. Wetin una dey do us, we no gree again. We no gree. We don cry. We don shout. We don go for streets everywhere. We don shout. We don tire. Make una put una eye know say people dey suffer. Why una dey do like this? Na so one time now they go comot, one manager go come out now, go dey tell you say he dey have chest problem. People go dey pity am. Why you no go get chest problem? Which kind money you dey chop? Huh? Which kind money be that wey you dey chop? You go say you dey get leprosy, they wan cut your leg. Why they no go cut your leg comot? Which kind money you dey chop? True? Take tire me o, this matter tire me. That's why I come say make I ask una. That thing, that money wey una say una go stop bank to dey withdraw. Till today, they still dey withdraw. Una never talk about am again. Why? Wetin happen? Everybody dey shout say money no dey, money no dey. Why they dey from our bag dey take 1 naira? That 1 naira, you think say no be 1 naira e be. I know that 1 naira wey una dey withdraw for our account, no be 1 naira e be at all. No be 1 naira. If una withdraw 20 naira, no be 20 naira be that. I know, no be 1 naira at all. That 1 naira na 5 million, 1 million. Calculate how many people don withdraw 1 naira from their account. Huh? Which kind? Road we no see. Una dey deceive sef. Food we no see chop. Road no good. See harmattan. Everywhere dust, dust, dust. Light no dey. People dey suffer. Dey comot 1 naira from people account every day. Wetin una use am dey do? Huh? Wetin? I never come for ATM. When I come for ATM, I go talk about ATM customer care. Nonsense.